sizlerge 83'ler bilesin. Bizge bugün 20 yılı yeldin gözde bilesin. Tahta köpür bir alında 83'ler barında 83'ler jalın 83'ler bilesin. Abbas Mektep 83 jigitleri şayhadı, tahta köpür kızları kos soluban laytadı, geldi ustadar alıstan, kızdırıp atsa alıskan, bir çattanıp kaytadı, bir çattanıp kaytadı. Asa ömür arnasında, halka bar sizim menin, 10 yıl mektep partasında, birge oturdum özüm menin. Asa ömür arnasında şalkıp sezim beni. Sezdirüge batmadım ba, bala mahabatımdı. Terezenin jaktauına oyup jazdım atım. ...1995 жылы Аббас мектебінде болған оқиға. А, оқымыстылар, Мұхтар мен Камшат қайда десем, мұнда тығылып сабақ оқып отсыңдар ма? Әй, Жәкебай, сен бәрі сабақ оқымайсың ғой. Жәкебай, қарашы, Мұхтар өте қызықты кітап алып кепті, оқып отырмыз. Мұхтар, далаға шығып кетші, әңгіме бар. Жәкебай, сенмен сөйлесетін уақытым жоқ, сабақ оқуым керек. Оқи бер онда. Егер әңгімелерің болса, мен шыға тұрайын. Жоқ, онымен әңгімелесетін уақытым жоқ, сабақ оқуым керек. Мұхтар әу, Аминов, бер қараш. Зура мұғалімге айтып берем. Нағашыларымның берген көйлегін білдірдің. Ақымақ оңбаған Жәкебай. Асқардың моншасы ма? Қап бар деген сен ба? А, я, мен, я. Ғабит, Серік, доғдырлар келді. Сіздерді Асқар жіберді ма? Я, Асқар жіберді. Біз бәріне вакцинация салып келатырмыз. Қап бар, Ғабит, Қаға Серік осында ма? 20 жылдық футбол күнін киіп алайын ба? Жо-жоқ. Қажет емес. Қаха, қашпа, бергел. Ай. Қаха, қорқпа. Зіл айдаған сияқты ғой бұл. А, солай ма? Спирт па? Я, спирт. Ай, Ғабитке мынаның күші жетпейді ау. Ана дәуін бірші. Мене саған Чернеевка.